À l'époque, j'étais conscient que la nature produisait de la musique et cette musique se traduisait en mots. Et c'est probablement le premier choc poétique que j'ai eu, c'est dans cette lointaine enfance. Et ça, c'est un trésor inestimable. Cher Alexandre, je viens de lire Des enfants dans les arbres. Ce récit de votre enfance jurassienne m'a fait replonger dans la mienne. La nature, la forêt, les rivières de la joie. Quand j'étais adolescent, mes parents m'ont offert un de vos recueils de poèmes. J'avais voulu en apprendre plus sur vous, vos multiples facettes de poète postier, votre engagement dans le combat pour la naissance d'un canton, une vie pour l'écriture. Je n'imaginais pas qu'un jour, j'aurais la chance de vous rencontrer. Je viendrai même chez vous pour vous photographier. Aujourd'hui, Des enfants dans les arbres résonnent comme un manifeste urgent pour la nature, son enseignement et son respect. Cher Alexandre, vous avez été le premier à me faire découvrir ce qu'était la poésie. Grâce à vous, j'ai appris à la chercher dans mes propres images. Celles-ci, sur vos textes, vous sont dédiées. Au commencement, il y a la forêt. Gigantesque cathédrale toute noire, dont les vitraux, entre les mailles serrées des ramures des sapins, ne laissent filtrer çà et là qu'une lueur de briquet. En cet antre de silence, seule une population d'insectes vaque inlassablement à des forages de limon compact. Dans la société arborescente, on prend goût, entre feuillus ou épineux, à emmêler ses racines à celles de ses voisins. Et l'air du temps, tel qu'on le respire en la nef boisée, vous apprend à humer sans fin quelques fumées d'avenir piquées d'effluves saisonniers. Passant si près de l'essentiel, cueille-y juste un peu de pollen et laisse un brin de toi sur le lieu. Entre-temps, la vie forestière n'a eu de cesse de répandre ses enchantements à tous les étages. Il y a le chant doux et plaintif du pouillot qui, autant que le tirili du serin, éveille l'oreille. Ça et là, l'écureuil vous salue de son panache, avant de disparaître comme par magie, en bondissant de sapin en sapin. Puis les mois ont passé. La forêt s'est ébrouée et remise en mouvement, de brises légères en feuillaison. On s'est attendri comme chaque printemps à l'arrivée des hirondelles. On a ressorti le livre de botanique et les herbiers composés l'année précédente. D'un nuage, on ne sait guère que la couleur et le poids, alors que le ciel, partout est introuvable. Allons à présent à la rencontre de la rivière, qui, ensommeillée dans le cœur du poète, attend peut-être d'être contée. L'Haleine, aimable cours d'eau serpentant dans la plaine où elle a fait son lit, reçoit par 1000 voies secrètes les eaux qui ne se perdent jamais, qui ressurgissent au pied des collines par la nécessité de perpétuer cet éternel et formidable rassemblement de rues, ruisselets et du moindre filet d'eau irrésistiblement voué à la confluence fluviale. L'eau. L'eau sur laquelle se penche l'enfant de 7 ans, appuyé contre la balustrade d'un petit pont. L'eau de courant se mêlant avec fougue presque sous ses pieds. Que d'interrogations elle suscite. D'où viennent-ils,
ces torrents d'écume surgissant au point de rencontre d'apparentes ennemies. Que veulent-elles? Qu'ont-elles à se dire? À une lieue de là, près de la maison familiale, à quelques enjambées par le jardin potager, l'haleine lui est amie intime depuis des années. Toi qui as l'habitude des ruisseaux, lui avait glissé le père. Là, tu la vois de tes yeux, notre haleine. Mais sache qu'elle ne serait pas ce qu'elle est sans le Krjna qui lui apporte de la vigueur quand elle a soif. Qui n'a pas d'âge n'a pas de raison. Qui n'a pas d'image n'a pas de maison. Le Krjna, cours d'eau fantomatique surgissant de l'autre plaine, celle bordant l'ouest de la ville, après la grotte aux sorcières où il se terre tant que la nue n'a pas ouvert ses vannes. L'eau passe, c'est bien vrai. Elle entre sans autre formalité et ressort quand ça lui chante. Elle inonde au prétexte d'arroser. Elle détrempe ce qu'elle est supposée rafraîchir. Elle cuisine et touille les sédiments pour peu qu'elle érode les talus ou creuse le mitan du lit. Dans ce paysage tout neuf d'après-guerre, où l'on s'emplit les poumons de grandes bouffées d'air frais, c'est comme si la vie, toute la vie, de la nature autant que des hommes, se réinventait, donnant à ce qu'on mange, à ce qu'on vit, une légèreté et une saveur valant parfum d'éternité. À mi-chemin entre le massif forestier et le cours d'eau, la prairie remet l'homme au ras de la flore, des racines et des graines, là où l'enfant à genoux dans le limon compte les spires sur le dos de l'escargot. Le temps fait le reste, ce reste qui est immensité. La grande aventure, à laquelle ils ont tant rêvé sans la nommer, s'écrirait-elle tout entière entre eau et forêt? Voûte de lumière parcourue de ténèbres, à portée d'espérance, tant qu'il y aura sur terre des hommes et des femmes et des enfants dans les arbres. Et des enfants dans les arbres.